Aluukkut tikilluaritsi. Pisarnitsitut uanga Biilimik ateqarpunga, ullumikkullu uanga Facebookinni, Naleqqap Facebookiani, Naleqqallu YouTubeiani aallakaatitsivunga. Ullumi malinnaasimmaguit nalunngilat aamma makitsisussaasunga. Taanna piareeqqavoq. Kisianni siullermik suminngaanniit malinnaanersusi likerlugu, taavalu aamma delerlugu, amerlanerit peqataatikkussigit. Taava suminngaanniit aamma malinnaanersusi allarerussiuk immaqa taggerisinnaavusi malinnaatitsiniarlusi. Unnummut qanoq amerlatigisut peqataasinnaanersut takorusuppara. Neriorsuutigaaralu aamma makitsissallunga. Inuit 100 qaangerutsigit taava makitsissaagut aamma marlunnik. Likerinnissimasunik uani aallakaatitsinermi. 200 qaangissagutsigit ilaqqissavagut. Taamatut ingerlassaagut. Unnummullu makitassaassaaq 300 angussagutsigit. Kavaajaq. Naleqqap logoanik logotalik. Sulilaajugallarpoq, tassa aamma arfininngornerummat takussavarput iluatsissinnaassaneripput. Taamaammat nalunngisasi peqataatinniarisigit, taggeqattaarniarisigit, deleqattaarniarisiuk, inuit paasiniassavaat. Unnummut amerlasuut peqataappata aamma ilissi pinnassinnaanersi amerlanernik ammaassissammat. Tikilluaritsi, takuuk siulliit 100 qaangereerpagut, taalaassavara ilissi immaqa takusinnaanngilassi tamaasa malinnaasut, kisianni uanga kanalit assigiinngitsut katillugit taakkua kisitsisit pigakkit, massakkut 100 qaangereerpagut, tassa unnummut aamma makitsisussanngorpugut, ilissi unnummut peqataasunik, likerinnissimasunik, kommentareqarsimasunik akornassinni aamma makitsisussanngorpugut. Kisianni siulleq kattornannguaq, immaqa tanneq pingasut oqarta, 8 minutsit qaangiuppat, kingullermik, qanormaa ateqartikkiga taanna. Arlaat malinnaasoq uani nalunnginnerpaaq video qanoq ateqarnersoq. Liverama imaattumiilluta. Nuummiillunga uanga, Paskuutimiillunga. Tassani liverinermi inissisimavoq aamma pinnaffissaq. Internetti arriilaarmat ajuusaarutigaara kisianni neriuppunga ajussanngitsoq. Aana, nassaaripallalaarlugu. Tanneq pingasut tungaanut suli angumerisinnaavarsi taanna video aamma alakkassallugu. Aana, qineqqusaarnera pillugu killiffik. Taamatut ateqarpoq. Tassa 17. marts ullaakkut aallakaatitara. Tassanngaanniit likerinnissimasunik, kommentareqarsimasunik makitsisussaagama. Taanna immaqa aallartiinnarutsigu makitsinissartaa. Tanneq qulit, oqareerpunga tanneq pingasut kisianni pissanganarnermik. Taanna eqqarsarpunga aana takusinnaagissi piareeqqavoq. Uannut uanga ersigunnaaruma immaqa. Pilluakuttooritsi tassani pinnattut. Periarfissaqarpusi massakkut una sapaatip akunnera tulliuttoq Naleqqamut uunga, ugguuna kommentarikkuunngitsoq kisianni Naleqqakkut Messengerikkut imaluunniit uanga Messengerikkut Facebookinni allassallusi imaluunniit e-mailikkut allassinnaallusi adressersi sumut nassiutissanersoq pinnatasi. Uanga uani systemip tunuani aamma taava taasinnaavara allanik ingerlataqarama. Au, internetti sangatak. Internetera ilaatigut kipiluttunalaarami. Kisianni imatut inissikkusukkaluarakku tallimat makitaasut taavalu ataaseq pinnatassaq annertunerulaaq. Kisianni imatut inisseqqagami. Taakku tallimat taamaallaat takutissinnaagamigit kisianni aamma taanna ataaseq makissinnaallugu. Taamaammat massakkut takutissinnaavara aatsaat naammassereeratta imatut inissikkami tassa Imaallaat taamatut inissilaarpugut. Soorlu oqartunga unnummut aamma makitsilaassaagut unnummut peqataasut akornanni. Neriuppunga nipaa ajorsimanngitsoq. Taanna tikitsinnagu periarfissilaarniarpassi aamma suli amerlanernut apuutissallugu una livernera pinnatassat amerlatsisarniarlugit. Taamaammat utaqqiisaa immaqa oqalorujuulaartuuguma. Neriuppunga ajorinngikkissi. Aqagu maani Aasianni Inatsisartunut qineqqusaarnerup aallakaatinneqarnissaata aappaat pissaaq. Maluginiagarali ilaatigut immaqa politikkimi pingaartinneqartartut innuttaasullu apeqqutigisaat tamatigut, qanoq oqassaanga, imminnut imminni allaanerulaartarput. Ilaasa mittarfissuit perusukkaat uranitiorusuttut innuttaasullu tusaaneqarnissartik atugassarititaat pillugit apeqquteqartut. Politikerit aningaasarpassuarnik kaaviiaartitsiniarlutik oqaluttut innuttaasut ulluinnarni atugassarititaminnik naammanngittunik peqartut. Politikerit oqaqattaartut uku aningaasarpassuit tunngikkutsigit, pissutsit pitsanngornavianngillat. Innuttaasullu oqariartuutillit ajoreertigisummi. Ila nupikkunartorujuuvoq malinnaaffigalugu taannartaa. Nå, ukorsinnguina massakkut immaqa aamma torrallattuugutsigu. Makitsissaagut massakkut. Makitsiinnassaagut. Ilami. Taamaaseqisa ilaa. Piareersarujussuuara oqalorujoorninni. Aap, Anna Vitus Jens Egede aperivoq. Aperilaa. Hov. Aamma. Aperilaa. Sooruna nunatta inatsisissai saqqummilaartinneqartinngitsut ilami inunnut tamanut atuuttussaammata peqataatitsisorsuunngitsut. Aap, assersuutigalugu aamma uanga immaqa sissuilaaruma massakkut uanga Naleqqami qineqqusaartutut taavalu Naleraq sinnerlugu oqariartuuteqarsinnaanera aamma killeqarami. Kisianni uanga angorusuppara ataavartumik Inatsisartut sulisalernissaat. Taamaasillunilu aamma raatiukkut, TV-kkut periarfissinneqarlutik malinnaanissaminnik innuttaasut. Ataavartumik. Ila qineqqusaarnerit takkuttullu neriorsuuterpassuit. Tamatigut, tamatigut takusarpasi, tusaasarpasi. Assit takutissanerluinnarlugu akunnattuungalaartunga. Assiuteqarpunga. Qulimiguulli nutaaliaanerit qanoq isikkoqarnerinik una S92 eqqartorpara. Sermernartumik timmisinnaasoq, tassa imaappoq maani aasiinni Qeqertarsuarmi timmisinnaasoq ukiut kaajallallugu. Nittalini ilaasoqarsinnaasoq, tonsimillu aquani nassataqarsinnaasoq. Ila qanormita allanngortigissagaluarpa pissutsit ullumikkut, ukiut tallimat qaangiuppata mittarfimmi neriorsuinani ullumikkut taamatut allannguisoqaraluarpat. Tassa taanna uanga anguniaraluarparput soorunami. Kisianni naaperiaanissarput aamma pisariaqartipparput partiini allanik, uanuni pingaartipparput soorunami qinersisartut aamma qanoq uagut nukeqartinneratigut apeqqutaasorujuulluni. Kisianni taamaammat inatsisit eqqartorneqaraangata aap, saqqummilaarnerusinnaagaluarpoq, uanga imatut eqqarsaraluarpunga, imaattortariaqarluta. Qanortoq taalara. Neqeroortitsisariaqaraluarluta. Kiap pitsaanerpaamik akikinnerpaamik Inatsisartut Naalakkersuisullu sullissinnaaneraat takorusullugu. Taanna sullissineq udbudimi taallugu ila neqeroortitsinermi taallugu periarfissaagaluarpat partiit allat soqutigisinnaappassuk. Taava immaqa aamma pinngitsuussagaluarparput aatsaat qinersisoqalertillugu KNR imatut angalatitsilluni. Massakkumut illoqarfiit aqqusaagassagut tassaapput Ilulissat, Aasiaat, Qaqortoq, Nuuk, Sisimiut. Innuttaasut aap amerlanerpaat tassaniipput illoqarfinni, nalunngilara. Kisiannili ulapittorujuulluta ilaa unnuk ataaseq illoqarfinni tassani apeqquteqarfigineqarsinnaalluta. Apeqqutit massakkumut immaqa pingasut takuakka. Unnuup ingerlanerani taarserneqannginneranni peqataasut. Taamaammat isornartorsiorninngilarluni una ataasiinnaasinnaaneq qinersisartuulluni, qineqqusaartuulluni. Kisianni una taarusunneruara ilaa siunissami qanorli aqqutissiuussinnaagaluarutsigut pitsaanerusumik ujartuisinnaalluta inunnik, qanoq oqassaanga. Inunnik peqataatitsinissaq. Internettiuna arriilaarami, tassa massakkut makitsinissamut piareersaraluarpunga. Una skærmingaana imaasisaqattaarta. Ilaatigut akunnattuungasarpungaluunniit ilissi malinnaasinnaanersusi. Massakkut soorlu una takutilaarpara. Aammaluunniimmi. Yes. Aa, nuinialertoruna. Taamaammat una. Qeriarpugut. Lalai, lalai, lalai. Asuli pissangasarinngikkaluarpunga makitsiniarlunga. Attavigaana akunnattuungarpasilaartoq. Imaasiukkumita aaqqissinnaanerluni. Utaqqerusaarnerini imaallanik apeqqutaarnersoq takulaassavara. Taqqisa aana tullia apeqqut. Bjarke Lange aperivoq: Qanoq isumaqarfigaajuk Nuuk inuttuninngorpaajunissaa IA-p sulissutigigaa? Aa, qujanarsuaq Christian Geisler allakkavit attaveqaatit ajoqattaartunuku, aap, qujanaq. Qanoq isumaqarfigaajuk Nuuk inuttuninngorpaajunissaa IA-p suissutigigaa. Immaqa ersarissumik imatut taassuma tattoqereerpugut Nuummi. Pisortallu massakkut akilersugaanik neriorsuinersuaq inissianik immaqa amerlanerit nalugaat aningaasartuutaasoq pisortanut. Tassa neriorsuigutta inissianik imminut napatissinnaanngilaq taanna. Landskarsimik taavalu kommuninut amigartoorutit amerliartuinnavissapput. Taamaammat ujartugassarigaluarparput pitsaanerpaamik innuttaasut ineqarnissaannut aqqutissiuineq Nuup avataani aamma. Tassa imatut paasisaqartillugu Nuummut nuunniaraanni taava nammineq inigisassamik aqqutissioqqaarluni Nuummut nuulluni iluarnerussasoq. Pisortani inimik pilersorneqarnissaq ila una utaqqiinnartunngorluta innuttaasut ajorami. Taamaammat uagut qineqqusaarutigaarput ersarissumik oqaatigalugu INI A/S tamaviat attartuisunut tunniunniarparput. Attartuisut piginnittuulissapput taamaasilluta tamavitta iluaqutigissavarput. INI A/S-imiittut qaammatit tamaasa akileraarutigisartagaat attartuinermut sipaassavaat. Nutarterusukkunikku inertik taava attartuisinnaapput, assersuutiginikuuara ukiumut 400.000 ukiunut 30-nut akilersugassanngorlugit inissinniarpat qaammammut 1700-innanngussaaq. Kisianni taanna nutarternikoq inissiaq. Taamaasiunngikkutta tamavitta skatteernerulissaagut akileraarutitigut taava akilersugarissaatsigit taakku inissiat 2,6-imik aserfallatsaaliinermut amigaatitut inissisimanerput alliartuinnavissagami. Aningaasanik tassunga akiliutaanikut massakkut mittarfissuarnut atorneqarnikuupput. Nalunngilara torinngitsorujorujummik taanna pissusilersornerusoq, kisianni massakkumut akisussaaffeqanngitsumik pissusilersornerup massakkut susinnaanngilarput. Taamaammat aqqutissaq tullia, pitsaanerpaaq tullia, tassaavoq innuttaasunut aana piareerpoq, pigitilernissaat taakku INI 6300. Aana Facebook giveaway taamatut ateqarami. Like, reaktionillu. La, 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 Naleraq. Tarattarattaram. Aammalunnimmi. Naaguna aamma. Aammalunnimmi. Taava. Una suliassara tassaavoq. Arriinnermullu aap attaveqaatinut kipiluttunalaarunartut tassa pihaarunga kinguarsaanngikkaluarpunga. Unaana attaveqaataa arriilaartoq. Yes. Yes. Nok, aamma suli piumanngilaa. Aammalunniimmi unaana matoqqaarusuppasikkaluaramiuk aaqqippara. Aajuna. Taava. Uani. Uangani aamma. Nå. Ataatsikkut makitsiffigisinnaanngilaat. Okay, siullermik uanga Facebookinni aatsaat aaqqikkami taanna. Uanga Facebookinnik massakkut malinnaasunit likerinnissimasut siulliutissavakka. Tassani ataatsimik siullermik makitsissaanga. Marloriassaanga uanga qupperninnit. Massakkut 89 likerinnissimasut. Makitsiffigissavakka. Taava. Imaasissaanga. Aamma. Share screen takusinnaaniassavarsi. Pissangasaaralungaasiit. Piniassaanga. Tam, taram, taram. Taava una. Uanga tusaasinnaajunnaalaarlusinga. Ilanngussinnaajunnaarlunga inissikkaluartunga. Tassa siulleq. Siulleq makipparput tassani. Taava tullia makinneqartussaavoq aamma. Tassa kommentariniittoq aamma pinnassaaq. Massakkut suli angumerisinnaasarsi kommentareqapallallusi. Piareersarnerani. Kattornannguaq Naleqqap Facebookiani aamma makitsissaanga. Taamaammat uani tullinnguuteriarlugu makitseqqissaanga aammaluunniimmi ajunngilaq. Facebookimut uunga kommentarini. Suli Facebookinni kommentareqapallassinnaavusi. Naammassiliivippoq. Tataram. Assa ilaqqipallalaarsimavusi, torrak. Tassa. Taava. Aap. Aana. Continue. Pick the winners takuarsi massakkut. Piareeqqikkussi. Tassa aamma Flint Annialu pilluaritsi taakku pinnattassaanik nassissavagut allassinnaagussi mail snabel-a naleraq, aajusaq naleraq naggat gl. Imaluunniit kommentarimiunngitsoq uani kisianni Messengerikkut adressersi nassiussinnaagussiuk. Taava soorunami tjekkilaarumaarparput ilissiunersoq. Kisianni sapaatip akunnera ingerlanerani allaqqaalaarisi. Qulakkeerniassavarput ilissiusoq. Taava Massakkut Naleqqap nittartagaani malinnaasunut makitsinialerpugut aamma. Siullermik una aallakaatitsineq makitaasoqartussaammi Naleqqami. Tassani suli angumerisinnaavarsi likepallallugu, kommentareqarfigipallallugulu aamma. Periarfissat annertunerutikkusukkussigit. Aamma Naleraq massakkut piariilerpoq. Makitaasoqartussaagami. Malinnaaqqissinnaanngorpusi. Takuteqqissava. Aap. Aamma nassaaqqippugut. Aamma nassaaqqippugut. Taava kommentarit tullinnguupput Naleqqami. Aamma taama sivisutigissaaq ajuusaarutigaara kisianni tassa systemi una sukkanerusinnaanngilaq qulakkeerniarutsigu tamatigut eqqortumik makitaasoqartarnissaa. Massakkut Facebookimi aamma taamatorluinnaq Naleqqap Facebookiani kommentareqarsimasuni aamma makitsilerpugut. Naleqqap Facebookiani malinnaasunik uani aallakaatitsinermi massakkut 91-iupput kommentarit, 91-iorpasipput. Yes. Aajuku peqataasut arlalippassuit. Aamma makitsiffiginialerpugut. Piareerpisi? Nipaarutseqqallugu oqalorujoortunga. Ilisarnarsivunga aasiit. Tassa qaporujoornermik unnummut taamatut sisamat makippagut. Qularnanngitsumik arlalippassuit aamma eqqarsassapput, qaa apeqquterpassuimmi. Aap, attavipput ajoraluartumik malunnalaarami, akunnattuunganalaartoq, takulaassavara soqarnerpa, aana Charlie Maqi aperilaa, takutilaassavara aamma. Siullermik makitaasunut pilluaritsi, soorlu oqartunga, Messengerikkut allalaarisi, imaluunniit e-mailikkut, taava adressersi sorliunersoq qulakkiilaassavarput eqqortumut apuukkumaarneri. Pilluaritsi. Neriuppunga tigoreerussigit aamma assililaarumaartusi, pinnatasi takutilaarniarlugu aamma allanut. Torrassuaq. Aana Charlie Maqi aperivoq, aperilaa. Qanoq anguniarsinnaavisiuk kangia imminut, immikkut kommuninngoqqissinnaanersoq? Tassami assigiinngeqigamik Nuuk Kangialu. Tassa Kangia Kitaalu uagut oqaluuseraarput pisortatigoortumik paaserusupparput iluaqutissartai ajoqutissartai kingunissai kommunerujussuaq taanna avissaartinnissaanut Kangia Kitaalu. Pimoorupparput apuunneqaqattaarami uagutsinnut ilumoortoq taanna, Nuummiit aqussinnaarpasinnginnamikku, Kangia Kitaalu taamatut assigiimmik piniarsarisinnaannginnamikkit naluara sooq. Kommunimiinnikuunngilanga pissutsit sooq tassunga killissimanerat naluakka kisianni nalunngiinnarpara. Massakkut oqartuarsinnaanngilaq pissaaneqarniaannarluni naamik avissaartissanngilagut. Innuttaasut qitiupput. Innuttaasunut pitsaaneruppat avissaartinnissaat taava aningaasat taakku kingunissaat ujartorumaarpagut kisianni innuttaasut akigissanngilagut. Taamani kommunerujussuanngortitsigamik tunngavigivaat sipaarniuteqartussaammata taamaasiornikkut allaffissornikkut sipaaruteqassammat taamaasiortoqarnikuunngilaq. Tassa aamma imaappoq soqutaanngilaq utertikkaluarutsigit, 18-inut kommuninut utertissinnaanngilagut. Uagut taanna ujartunngilarput. Kisianni suleqatigiinnerusinnaaneq ujartorparput. Kisianni aamma nukittorsarlugu soorlu Qeqertarsuarmiit Aasiannut maanga sianeqqaartaratik, iliuuseqartarsinnaanersoq. Tassa nalimmassagassartaarpoq kommunini inatsisini. Soorlu nunagissaanermut tunngasut taavalu nunamilertamik piniarani illuliorniarluni assigiinngitsunillu ajornannginnerujorujussuusariaqarpoq. Killilersuutaasussaanngillat pisortat. Taamaammat inissaaleqineq eqqartortillugu misilinniartigu aqqutissiuussissallugit qinnuteqartarneri ajornannginnerusumik pisinnaanissaannut. Taamaammat taanna aallutissavarput. Allanik apeqqutinut, apeqqutinut nassaarsinnaanerluta takupallalaarlugu. Kisianni aamma allaffigeqattaarama allanik, torrassuaq kommentarerpassuit. Immaqa, ja, angummassinnaannginnama kommentarerpassuit akornanniikkami. Kisianni pilluaritsi pinnassimasut unnummut makitsereerlunga taamatut tamaanga killikkallalaarutta taava tullissaanut naatsorsuutigaara aamma nuannernerulaanik makitsisinnaassalluta taava liverlunga aallakaatitsissaanga allanik aamma peqateqarlunga. Taava taamaasilluta Naleqqami aamma anguniakkagut oqaluttuarilaarlugit, neriuppunga ajorissanngikkissi, deelilaaqqittarlugu iluartaqaaq taamaasioraangassi. Tamaanga killeqartikkallartigut sapaatip akunnera sulinaanngilaq, aqagu politikkikkut ingerlasoqaqqissaaq, pingasunut malinnaalluarisi, arfininngornerlu naalluarisiuk unnutaa. Qujanarsuaq unnummut pilluaqqigitsilu pinnassimasut. Tusaqqissaagut. Tusass.